Wa qala radhiyallahu anhu syahdan, artinya seterusnya. Dan adab bersahabat serta Allah itu 14 perkara. Kalau kita sudah memandang Allah Ta'ala adalah Tuhan kita dan kita adalah hambanya Allah, dan kita pun telah berniat saat menjadi hamba, tidak ada lagi yang terpikir selain bagaimana Allah ridha, bagaimana Allah senang. Tidak ada lagi membawa kepentingan pribadi, tidak ada lagi membawa sesuatu yang harus dipaksakan kepada Allah. Semua menggiring Allah, semua memandang apa yang baik menurut Allah, apa yang Allah ridha kepada dirinya. Walaupun mungkin dari hidup sampai kepada akhir ajalnya, musibah, malapetaka, segala yang tidak disukainya, itu yang menyelimuti hidupnya. Dia belajar untuk mengerti, dia belajar untuk memahami, dia belajar untuk mengalahkan kepentingan pribadinya. Dia menggiring asal Allah ridha. Asal Allah ridha. Nah, adab bergaul dengan Allah, dekat dengan Allah, satu, belajar mengerti tadi, belajar bakalah, jangan tapi behual, jangan tapi bakakarasan lawan Allah. Sebab timbulnya hual sudah sama-sama tahu, sebab timbulnya bakakarasan lawan Allah karena kita membawa kepentingan pribadi. Ada yang kita kahandaki dan kita karasi. Terbiasa hidup maungahakan nafsu, selalu memberi nyaman, kesenangan lawan nafsu. Akhirnya nafsu kada handak lagi lain pada itu, handak nyaman tarus. Sampai akhirnya hidup 20 tahun, 30 tahun, terbiasa dan nyaman jadi pilihan. Saat Allah datangkan musibah, saat itu, saat Allah datangkan musibah, malapetaka, inya masih karas kahandak inya, handak nyaman. Dipaksanya Tuhan membari yang inya kahandaki itu. Nah, karena kepentingan diri dan pribadi, itu sabab tehual lawan Allah. Itu sabab jadi bakalahi lawan Allah Ta'ala. Kada mau mangalah, kada mau memahami dan kada mau mengerti. Pasti ada hikmat, pasti ada kebaikan, dak, kada mau. Yang ada karas ampun inya dikahandakinya. Ini sabab kenapa kita kada begitu harmonis hubungan lawan Allah. Hablun minallah. Hubungan yang harus kita jaga dan harus kita tambah selalu harmonisnya. Hubungan lawan Allah. Saat menjadi hamba dan kita yakini Allah adalah Tuhan kita, maka kita tuh seperti nikah lawan Allah Ta'ala. Kita ini hamba, kada harus lagi memikirkan kepentingan kita. Kada harus lagi mangarasi apa yang kita suka. Giringi Allah Ta'ala. Giringi, turuti, pahami, Misalnya garing, misalnya dapat musibah. Nah, ini mudah-mudahan terkhusus kita orang Kalimantan Selatan mencoba belajar, terus mengerti, memahami, dan menjaga hubungan-hubungan ini. Jangan sampai hubungan kita lawan Allah putus. Jangan sampai hubungan lawan Allah itu cerai. Karena kalau sudah putus, ke mana lagi kita harus mengadu? Minta Tuhan hanya satu. "Man lam yashkur ala na'mai wa lam yasbir ala balai wa lam yarda bi qadai falyatlub rabban siwai wal yakhruj min dunyaya," au kama qala Nabi. Tuhan hanya minta dimengerti. Siapa kada berterima kasih lawan nikmatku, siapa kada mengerti terhadap bala dan musibah yang kuturunkan, siapa tidak menerima dengan qada dan qadarku, cari Tuhan lain padaku, jangan tinggal di duniaku. Ini ditalak sudah oleh Allah. Dia putus hubungan dengan Allah. Allah hanya minta dimengerti. Dan puncak daripada pengertian, la yus'alu amma yaf'alu. Jangan ditanya kenapa Tuhan berbuat begitu. Langsung dijawab, pasti ada hikmatnya, pasti ada baiknya. Titik. Jangan sampai pertanyaan bikin hancur kebahagiaan. Jangan sampai pertanyaan melahirkan kebingungan, membuat bahagia berkurang sekedar datangnya bingung. Orang yang benar-benar makrifat, berhubungan dengan Allah, belajar dekat dengan Allah, menjaga hablum minallah, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Tidak ada yang menyakiti hatinya. Setiap waktu, setiap saat selalu gembira, selalu senang, selalu damai. Kenapa? Karena inya yakin ayangnya kada pernah nyakiti inya. Kekasihnya kada pernah menyia-nyiakan inya. Seandainya derita muncul, sakit hati muncul, bukan karena ayang yang jahat, tapi karena kita yang kada ngerti. Kita yang kada kawa memahami. Nah, ini. Lalu adab yang sempurnanya 14, satu, senantiasa menundukkan akan matamu serta khusyuk dan khuduk akan Allah Ta'ala. Jadi waktu duduk di sajadah, di waktu tengah malam ke, di antara maghrib isya, atau di mana pun, duduk menghadap kepada Allah. Arti menghadap kepada Allah, ilmu tauhid telah membimbing, tidak ada yang nampak cerita dan kisah kecuali kisah tentang Allah dan kebesarannya. Dalam hati kita, dalam pandangan kita, bahwa kita munculkan yang nampak, yang nyata, ini hanya kisah menunjuk lawan Allah, maarah kepada Allah. Itu artinya kita telah menghadapi Allah. Mustahil Tuhan beikung, mustahil Tuhan becungkung di hadapan, kada. Utak kita, pandangan kita ni nah, nampak ni nah, nang nyata ni nah, kisah-kisah Allah aja. Lain pada kisah Allah kadada. Allah menggerakkan, Allah mendiamkan, Allah menerangi masigit, Allah mendinginakan suasana. Pokoknya Allah aja nang nampak kisah. Itu arti menghadapi Allah. Nah, saat menghadapi Allah, khusyuk. Jangan pina pelingau-pelingau ke lain. Hati ini jangan ke sana kemari, ke sana kemari. Harus itu-itu aja yang ditonton, itu-itu aja yang dipandang. Itu adab. Jur jua, heeh. Pelem sing ramian, kenapa jadi ke situ kemari? Sing bagusan pelem. Hakun manahan kamih asal jangan anu telewat pelem, kecuali sponsor hanya bakamih. Saking ketujunya lawan kesah tuh deh. Saking ketujunya lawan pelem, hatinya khusyuk dan khudu', merendahkan diri. Artinya yang ditonton ini adalah Allah, kita hamba yang nggak punya apa-apa. Dua, menghimpunkan himmah, yakni menghimpunkan cita-cita kita itu yang kita tuju kepada Allah Ta'ala. Nah, jadi kadada telelek, tecengangi, teketujui yang lain daripada kesah Allah. Senantiasa tapakur pada kebesaran Allah. Nah, merenungi, memikirakan Allah ini dasar hebat, dasar harat, dan kadada yang hebat selain Allah. Nah, ini yang diucapkan ketika Allahu Akbar, kadada yang ada kecuali kisah Allah. Yang alim Allah, yang hebat Allah, hah? Yang agung Allah. Itulah kebesaran Allah. Kadada yang lain nang kaya Allah. Jadi waktu Allahu Akbar, hati ini sudah benar wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Kadada lagi mencengangi dan memandang yang lain dari Allah. Nah, mudahan, mudahan. Dan lagi memikirkan azamahnya, dan jangan membanyakakan memikirkan akan yang lain daripada Allah Ta'ala. Daripada nang lain dari Allah tu apa? Segala keduniaan dan kemuliaannya. Jangan membawa keinginan diri dan kepentingan diri yang sekarang ini. Duduk di sajadah misalnya tengah malam, ini apa yang disuruh Tuhan, apa yang diperintah, itu aja yang dibawa. Jangan mikirkan kepentingan diri dan kepentingan pribadi. Nah, inilah jahatnya kita sama Allah sebagai hamba, tengah malam rajin bangun membawa kepentingan pribadi. Rajin tahajud, handak sugih. Itu pang. Ah, pokoknya hakun aja alarm 10 buting nang babunyi. Asal bangun, jam berapa bangunnya? Jam 3. Iyalah, terus, terus. Mana namanya? Nah, dah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Adiba Mesa binta Fikri Haikal Ramadan. Barakallah. Aja. Sudah, jadi. Jam 3 bangun. Istilah wudu, rajin. Tapi kenapa jadi mendatangi Allah? Bukan kepentingan Allah. Bukan asal Allah ridha, kada. Inya membawa kepentingan diri. Ada maunya. Ini kada cinta ngarannya. Ini kada cinta, itu ngarannya ya membawa kepentingan diri. Wah, Allahu Akbar. Surahnya Yasin, oh iya, hakun aja. Hakun. Tabarak, hakun aja. Tapi apa nang dituju? Sugih atau sehat badan. Siapa betahajud, awak sehat. Kepentingan diri. Seakan-akan takutan garing, seakan-akan takutan miskin, karena memang inya terlalu memanjakan nafsunya. Lalu ada takutan lawan miskin tu nah, tu nafsu tu. Takutan lawan garing tu nafsu tu. Padahal kalau sudah demi kepentingan Allah, biar garing mun Allah ridha ha, kada papa. Kawa menjawab kada papa, berarti kada masalah lagi garing tu. Becari pagi, sore, siang, malam, habis waktu nih. Kada mau sugih jua, tapi jarnya asal Allah ridha ha, kada papa. Kawa menjawab kada papa, berarti kada masalah lagi. Hanya iman, Hanya makrifat yang mampu menjawab semua itu. Nah, takena urang ni maungahi lawan nafsu, memanjakan lawan nafsu. Iya nang hakun ja tahajud malam tu bangun asal kepentingan inya kabul. Nah, ini nih, urang nang berbuat demi kepentingan pribadi atau demi keinginan diri, urang itu adalah munafik. Kada bujur beiman, balum sempurna beiman. Ini yang dikhawatirkan oleh Sayyidina Umar ibn al-Khattab ketika sahabat Rasul yang punya sir, pemegang rahasia, siapa yang munafik, siapa yang kada. Sayyidina Umar dengan memohon kepada sahabat ini, padahakan, apakah aku termasuk munafik atau kada? Kenapa? Karena arti munafik, orang yang memikirkan dirinya, mementingkan kepentingan inya, mengarasi kehendak inya, munafik. Orang beriman kepada Allah, orang yang sadar, aku ni hamba Allah, Tuhanku, apa jar Allah, asal Allah ridha aja. Aku buka toko, bulik sore, kada payu, mun Allah ridha ha, kada papa, kada mangarasi kahandak sorang. Handak ai sugih, tapi kada dikarasi. Handak ai sehat, tapi kada dikarasi. Ini mukmin. Ini orang beriman. Nah, selama masih mementingkan diri dan mengarasi kehendak diri, orang ini munafik. Selama itu dia harus berjuang, berusaha. Kaya apa supaya Allah ni nah ridha? Itu yang dimaksud mukmin. Nah, kena hablum minallah ini awal melahirkan hablum minannas. Apa hablum minannasnya? Peduli lawan urang. Nah, inya asal terbiasa bakalah lawan Tuhan. Asal Tuhan ridha. Garing ja Tuhan, nggih, raditu billahi rabba, ridha ulun ya Allah. Ulun belajar memahami, ulun belajar mengerti. Terbiasa siang, malam, pagi, sore, terbiasa menggiring asal Allah ridha. Maka akhirnya ketika begaul lawan makhluk, terbiasa mehimungi urang. Kada ngarasi ampun sorang. Amun urang pina senang aja, ya bismillah. Amun urang pina bahagia aja, bismillah. Mun urang kada tasalah jua, bismillah. Tapi mun urang tasalah hanyar, namunnya kada papa, biarkan. Nah, ini nih. Amunnya munafik, Tuhan dikarasinya, apalagi makhluk. Tuhannya dikarasinya. Tuhan, napa kada membari ulun sugih? Pian ni kada adil. Nah, lalu Nabi bersabda, alamatul munafik. Tanda orang mementingkan kepentingan pribadi, tandanya. Nya urang munafik tadi membawa kepentingan pribadi. Tandanya satu, inya itu badusta. Pasti ada kepentingan pribadi. Jar Tuhan, jangan badusta. Badusta, hakun mangarasi ampun sorang, menutupi kesalahan kah, menutupi kekurangan kah, badusta itu demi kepentingan pribadi. Dua, idza tumina khana. Nah, bila dijulungi tugas, kada harapan kawa manggawi, karena yang beriman itu yang peduli dengan orang, yang munafik nggak peduli sama orang, dikasih tugas kada harapan, kada harapan. Nyawa nah, tuntungakan ngini nah, supaya urang himung, supaya urang senang. Kada harapan. Kenapa? Inya kadada sagan inya, inya kadada kepentingan inya. Bila kadada bulik kepentingan sagan inya, kada harapan. Wa idza wa'ada, bila bajanji pasti kada membujuri. Nang ngaran janji imbah sudah dapatnya kepentingan inya, kada harapan. Inya kada pernah bapikir membahagiakan orang, menyenangkan orang. Nah, justru karena itu mari kita mencoba Mendekati Allah dengan mengerti, mengalah. Mendekati makhluk dengan peduli. Mari kita coba. Ini adab kita, hablum minallah, hablum minan nas. Fungsinya hablum minallah, nah, berulang kali sudah ulun padahakan, bila kita kada bahual lawan Allah, nyaman bapapanderan. Lalu terasa lazat baibadat, bapander lawan Tuhan tu nyaman. Ha? Pian maha besar, pian maha agung, pian dasar baikan, dasar tarasa nyamannya, nya kada tahual, nya kada bakalahi lawan Tuhan. Entah kena urang ni pahualan, nah panas pulang, nah hujan pulang, ya, mamasalahakan terus, nah gempa pulang, nah banjir pulang. Itu bahasa bawa ja inya bawirid, kada kawa lawas pander lawan Tuhan. Apa Tuhan dihualnya? Lawan mintuha bahual kada nyamannya bapander. Sini ja mintuha, diharapan kawa bapander, paling batuntung bukah ai lagi. Kada kawa lawas. Namun takana senang sama senang, cinta sama cinta, tuh biar di padang nyamuk, di pinggir pantai situ. No, urang bapacaran. Wah, sikung memuji, sikung memuji, saka sama suka. Kada karasaan jam 3 malam bapacaran. Jadi jar lakiannya madai sunyi. Jadi jar biniannya, "Kukira hanyar jam 11 malam, jam 3. Mulai baisa bapapanderan. Nyamuk kada jadi masalah, dingin kada jadi masalah. Kenapa? Urang basasayangan. Tapi mun bamumuaran, bulikan ja gin bungul ai," jar. Nah, kada kawa lawas. Itu nang jadi kenapa gerang kada lezat beibadat tu hablum minallah. Hasilnya apa? Bapapandiran, bejikir, beibadat tu nyaman. Kalau hablum minan nas, ya lah, hubungannya peduli lawan urang, menggembirakan lawan urang, asal urang himung, asal urang gembira. Urang ini kada pernah sakit hati hidupnya. Kenapa? Karena bila urang bahagia, inya bahagia, bisa. Kada pernah sakit hati, urang kada bisi kahandak. Jadi lawan urang, urang pulang pina nyaman baparak lawan seorang. Ini kada melihat muha seorang ja gin, beliung. Koler nah bedapat sidin jar, napa ha dirunggut sidin. Nah, jadi mari lalu prakteknya ya begamatan ai. Hablum minallah. Ya kalo, masjid jami memikirkan kaya apa beibadat kepada Allah, dan alhamdulillah lampu tarang, mic bagus. Nah, ya kalo, itu pun supaya nyaman beibadat, memuji Tuhan nih. Mun duitnya ada jua, duitnya deda jangan. Nah, ditambah lagi kita peduli lawan jamaah, peduli lawan masyarakat, nang datang ni urangnya banyak, kayapa caranya supaya nyaman, supaya tenang. Ini pengamalan iman, habis ai sudah. Maka am peduli, peduli itu pang. Oleh karena itu, Habib Ahmad Al-Muhajir ilallah yang digelar dengan Al-Muhajir, beliau kujuk-kujuk membawa agama, dikejar, mau dibunuh sampai ke satu tanah yang namanya Hadramaut, gersang. Pemulaan yang dibangun sidin apa? Masigit. Rasulullah datu beliau saat hijrah ke Madinah nang dibangun jua masigit Quba. Nah, artinya apa? Kadada mikirakan diri. Lihat hasil urang tebiasa mementingkan Allah, tebiasa menghargai Allah. Ini lahir akhlak. Membangun masigit bedahulu dari rumah pribadi. Ini tebiasa, tebiasa. Memang pekerjaannya sederhana, tapi dengan berkat sering menghargai Allah, sering meutamaakan Allah. Rasulullah hijrah ke Madinah, masigit dibangun. Sayyidina Al-Muhajir ilallah datang ke Hadramaut, masigit dibangun. Sampai lalu urang bahari mautamakan mewahnya masigit daripada mewahnya rumah. Nah, itu. Kenapa? Ini rumah Allah, kan itulah rumah sorang ini biar aja miring. Asal rumah Allah ini bagus. Nah, alhamdulillah nih nah. Rumah gonol kaini te diulahakan rumah Allah, rumah turun rahmat. Nak bapapanderan, duduk aja di masigit ni baibadat asal baniat itikaf, duduk aja. Nah, duduk. Ya dicengangi Tuhan. Tuhan cengang, ketuju Tuhan. Biar urang tu kada bapandir lawan Tuhan, duduk wara. Duduk wara sahaja, aku baitikaf karena Allah Ta'ala. Duduk, napa kada gawi tahu jua. Duduk aja. Iya itu dicengangi dengan pandangan cinta, dapat pahala. Ketuju Tuhan, maja Tuhan ada di rumah unda. Ketuju Tuhan, apalagi pulang memenderi Tuhan. Astagfirullah, ampuni ulun Tuhan ai, banyak dosa. Astagfirullah, astagfirullah. Bapender lawan Tuhan. Atau mengaji Quran kah? Masya Allah, hebat engkau ya Allah, hebat engkau ya Allah, hebat engkau ya Rasulullah. Kenapa? Karena Quran itu kalam Allah, turunnya kepada Rasulullah. Yang baisi kalam yaitu Allah, hebat. Yang diturunkan Al-Quran itu ialah Rasulullah, hebat pulang Rasulullahnya. Jadi atan mengaji Quran tu, engkau ni hebat, ya Rasul engkau hebat, ya Allah engkau hebat. Mengaji ja bacaan, memuji Tuhan, maginnya tambah senang Allah Ta'ala, maginnya tambah suka Allah Ta'ala. Nang wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Orang yang hatinya lebih suka duduk dengan Allah di rumah Allah, itu akan dapat fasilitas di padang mahsyar VVIP di saat manusia kada dapat itu. Masigit, baibadat. Kada nang di masigit aja, mencuntan lampu masigit. Nah, tu kada ta. Kada. Han, jadi alhamdulillah kita majlis di masigit, alhamdulillah ada. Nah, kita layani mereka semua berarti memakmurkan masjid. Nah, orang yang memakmurkan masjid, hatinya memang tabiasa mautamaakan Allah, menghargai Allah, lalu inya agungkan, inya besarkan, inya hargai rumah Allah nih. Wa may yu'azzim sya'airallah. Orang nang membesarkan ini orang nang betakwa, orang nang memakmurkan masjid orang nang betakwa. Ya jelas. Karena inya mengalahakan kepentingan pribadinya, inya mengalahakan keinginan dirinya, inya meutamakan kayapa Allah tu supaya senang, kayapa Allah tu supaya ridha. Nah, alhamdulillah banar. Masya Allah. Lalu barakat pulanglah masigit makmur, barakat majlis makmur. Allah ni senang, Allah ridha, dikasih Allah pulang, Allah ridha nih. Dunia, akhirat sudahnya, dunia dibari Tuhan jua. Masya Allah, nang bejualan payu, ayo, nang betasmiah kawa, Masya Allah, nang hadir ke majlis kawa, tang ada-ada aja. Iih, bulik bawai urang makanan, suruh urang bayari. Allah, rami jadinya. Kenapa jadi rami? Inya itu kita utamaakan nih asal Allah senang. Habis eh, kada kesenangan kita, kada kepentingan kita kada ada. Bebisnis kada, apa nang dibisnisakan? Celengan bejalan terserah pian, pian membuati terserah pian, celengi ja jua kada papa jua. Kada nang harus dipaksakan. Siapa belajar di Masigit Jami bayarannya sekali main 100 ribu, kada. Nang betasmiah pulang kada usah bawa amplop, kada usah bawa duit, pokoknya bawa ngaran, bawa anu. Bilanya kadada duitnya, bilanya ada handak membari jua, ayo, bila kada, kada ai. Penting mehimungi Allah dan Rasul. Itu aja. Berusaha bukan berarti seorang sudah sempurna, belajar. Begamat membiasakan peduli orang. Siapa yang kita pedulii? Allah wa Rasuluh. Kaya apa mereka berdua nih senang? Kaya apa mereka berdua nih gembira? Bila sudah berdua nih senang dan gembira, udah selesai hidup. Kadada apa-apa jua. Hidup miskin, asal berdua tadi sayang lawan cinta dan ridho, kada apa-apa. Ayu ja. Miskin kadada artinya dan kada akan membebani hidup bila ada sebuah pandangan asal Allah ridho, asal Rasulullah senang. Hah? Lalu termasuk munafik, korupsi, itu munafik. Kenapa? Inya mentingkan dirinya. Sumber munafik tu mementingkan kepentingan pribadi. Han, inya hakun mikirakan dirinya pada rakyat. Iya. Tapi alhamdulillah kadada pang. Kaya bubuhan pemerintah tu lah manggawi satu proyek, kadada nang waninya pang maambil anu duit nang dikelola sagan aspal tuh. Kada, kada. Oh, menjulung ja seberataan pinanya tuh. Anda bujuran pinanya. Kan sifat kita orang Banjar ni kan belajar untuk peduli orang. Lalu proyek jakanya 2 M, kelola 2 M. Nah, aspalnya, batunya, jalannya bertambah nyaman. Sagan siapa? Sagan urang. Bila urang himung, himung jua sorang. Itu urang beiman. Nah, kadada toh begamat handak membuang sifat munafik dari dalam hati. Nah, jadi itu misal aja pang, misal. Ya Allah, apalagi tukang disuruh membangun atau membaiki masigit, ukang nang mukmin bepikir kaya apa supaya kuat masigit ni. Nah, kada nang menu semen dikurangi, menu batu dikurangi, harato sabulan runtuh. Imam mati, makmum mati, masigit runtuh, mati syahid lawan sakit. Iya, karena menunya dikurangi karena handak ngambil keuntungan lebih banyak. Kan pribadi mengarasi, menginginkan kepentingan pribadi, kada mikirakan orang. Nah, sekarang mari kita berantas kepentingan pribadi. Kenapa? Kalau semenyaan demi kepentingan pribadi, kita pun bakal disakiti. Ayo, kita bakal disakiti. Kita waktu jadi tukang misalnya membangun rumah urang, kita kepentingan pribadi kita akalani bujung banyak lah. Pas kita minta bantuan lawan urang pulang, urang berataan kepentingan pribadi, bunguli urang jua. Jadi mungkin kita kawa membunguli urang, tapi ingat, kita akan dibunguli urang jua mun berataan demi kepentingan pribadi. Masya Allah, Masya Allah. Hingga Nabi bersabda, nanti di akhir zaman, di saat kepentingan pribadi sudah mulai luar biasa, kada kawa dilawan-lawan lagi, "Idza ra'aita syuhhan muta'a wa hawan muttaba'a wa i'jabal mar'i bi nafsih." Apabila kamu melihat keserakahan sudah merajalela, bukan engken lagi, serakah. Saking pribadinya, mun engken tu lah, anu, ulun kada handak keluar duit, tu engken ngarannya. Tapi ulun kada maambil duit pian, ulun kada mengukut duit pian, ulun ja nang kada handak keluar duit, tu engken. Serakah ini ulun kada handak keluar duit, urang, duit urang diakalani. Kayapa caranya duit urang keluar, duit sorang kada keluar? Syuhhan muta'a. Bila seperti itu sudah puncak kepentingan pribadi, yaitu serakah. Wa hawan muttaba'a, keinginan yang selalu dipaksakan. Kada kawa lagi kita melawan, kahandak inya aja nang dikarasinya, kahandak inya aja nang dikarasinya. Wa i'jabal mar'i bi nafsih. Dan saat inya mengeluarkan pendapat, menurut inya pendapat inya itu nang benar dan kada mau lagi mendangari pendapat orang lain. Susah kita mencari dalil, bukti, fakta untuk membuat orang ini sadar bahwa pendapatnya itu salah, jarinya pendapat inya nang bujur. I'jab, dia apa, membanggakan pendapat inya. Apa Nabi bersabda? "Alaika bi khassati nafsik." Udah, doakan aja sudah masyarakat. Kalau kau dilawan lagi, cagar, cagar berbahaya. Nah, justru itu mari kita coba begamat menghilangkan kepentingan pribadi. Mari, mari. Nah, itu tadilah. Jangan membanyakakan memikirakan nang lain dari Allah, yaitu segala dunia dan kemuliaannya. Nah, ya, kepentingan pribadi tadi. Dan senantiasa hadir hati itu serta Allah aja. Memilih Tuhan pada memilih kepentingan pribadi. Ayo. Ini handak ai sugih, tapi Tuhan memberi miskin. Inggih, nggiring Tuhan ja gin pada mangarasi ampun seorang. Baik bedua Tuhan, baik indah tepisah lawan Tuhan daripada behual lawan Tuhan. Baik tekumpul lawan Tuhan daripada tepisah lawan Tuhan. Kalau mengarasi kehendak kita, tehual lawan Tuhan. Kalau menggiring Tuhan, tetap lawan Tuhan. Ah, udah bekalah gin. Serta hadir hati serta Allah. Senantiasa hadir hati serta Allah. Indah tepisah. Kada handak pagat hubungan, ya Allah. Mudahan, mudahan. Nang mana yang hadir nih lah, gawian kada tapi ada laki nih. Sabar ai dulu. Sabar. Melamar ke sana kemari kada diterima orang, sabar. Belajar mengerti bahwa mungkin Tuhan memberi yang baik dan terbaik. Kapan muncul yang baik dan terbaik itu? Nanti pada waktunya tiba. Pada saatnya tiba. Memang ketika meminumi anjing yang sedang haus luar biasa untuk melihat hasil belum di dunia, bahkan sampai akhir ajal. Namun ketika masuk di kubur, Allah berikan balasan bahwa dia tidak disiksa. Kenapa? Karena hanya mengasih air kepada anjing. Allah datangkan balasan kebaikan pada saat yang tepat. Memang Allah tidak kasih balasan itu di dunia. Memang Allah tidak model merasakan bahwa meminumi anjing begini-begini nanti nyamannya, tenangnya. Enggak. Tapi pada saatnya tiba, di saat di alam barzakh, balasan pun muncul. Ketika lalat menghisap dawat, seorang ulama mengarang kitab. Apalah artinya sekedar meliatakan, membiarkan dia lalat meminum dawat. Sudah, selesai dia minum, terbang, nyambung lagi ngarang kitab. Allah tidak berikan hasilnya di dunia. Namun setelah masuk ke kubur, Allah berkata, "Kuampuni seluruh dosamu karena engkau peduli dengan lalat." Sungguh kecil sebuah amalan, namun begitu besar menurut Allah. Apa amalan itu? Peduli dengan orang lain, walau binatang. Ulama ada membuka. Kenapa ulun misalnya peduli lawan Habib walau sederhana, ulun peduli lawan sidin walau sederhana, tu nilainya besar. Ulun peduli lawan orang, lawan makhluk itu dihargai Allah dengan begitu luar biasa. Kenapa? Karena Allah tahu dan menghargai. Ulun peduli dengan ustadz ini, kenapa? Dibalas begitu luar biasa. Menurut Allah, ulun peduli dengan kekasih. Dialah Sayyiduna wa Habibuna. Allah hargai peduli kita lawan Rasulullah itu. Allah hargai peduli kita dengan makhluk yang hakikat makhluk ini adalah nurnya Nabi Muhammad. Sekecil apapun, sekecil apapun peduli lalat yang hanya menghisap dawat, kita peduli, Allah hargai. Dengan apa? Diampuni semua dosa. Namun ingat, siapapun menyakiti makhluk, Allah akan balas dengan seadil-adilnya. Kenapa? Karena orang ini menyakiti kekasihnya. Lalu urang bahari ngomong, kalau kau jasad orang kau sakiti, hakikatnya kau sakiti Nabi Adam. Kalau hati orang kau sakiti, kau menyakiti Rasulullah. Ini yang jadi Allah ambil keadilan. Tapi kalau Allah yang dimusuhi, disakiti, diapai, sekedar, "Ya Allah, ampuni ulun," langsung Allah ampuni. Kada apa-apa Allah. Tapi bila ayangnya yang diganggu, awas. Bila ayangnya yang disakiti, awas. Sekecil apapun dosa akan dibalas dengan keadilan karena ayangnya yang diganggu. Tapi sekecil apapun kebaikan, karena kekasihnya yang diberi kebahagiaan, Allah balas dengan lipat ganda. Itu rahasia. Kenapa? Salah dengan Allah gampang urusannya, tapi salah dengan manusia kada tuntung, kecuali manusia itu sendiri yang mengampuninya. Allah kada umpat campur. Allah kadada, kuampuni kada, hadang, makhluk itu dulu ja Tuhan, maampuni kada lawan nyawa. Bila inya maampuni, unda ampuni, bila inya kada, kada. Allah hargai kekasihnya. Allah bela kekasihnya. Nah, mari kita coba, kita kada tahu pang lah, tu pang. Orang-orang di sekitar kita, orang-orang di sekitar kita, hidup kita, coba kita peduli, peduli. Nah, ketiga pulang adab mengakalkan akan diam daripada berkata-kata akan yang tiada memberi faedah kepada agama. Bujur jua. Muntung ini hendaklah besalawat, bejikir, mengaji Quran, mun kada beranai sama sekali. Bujur jua. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaika bitulis sumti fa innahu matradatun lisyaitan." Lazimkan oleh kamu dengan melanjutkan diam, artinya memanjangkan diam, artinya sering banyak berdiam. Maka karena bahwasanya diam itu menolakkan bagi syaitan. Nah, iblis kada kawa menggoda. Jadi iblis itu kawa menggoda bila kita pemandir, lalu kena masuk ria di situ. Kena lalu masuk ujub di situ, mengaku harat, ngaku hebat, menampaikan ibadat dan lain sebagainya. Di mana pamandir? Urang bungul gin pamandir ketahuan urang pada bungulnya. Nah, jadi bubuhan nang bungul ni baik beranai. Bila urang bungul beranai kada tapi tahu pada bungul. Ni urang bungul pamandir. Suruh urang ajan hakun jua. Ajan tu bapander lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Nya bungul. Umpat jua ajan kada bisa. Jangan bapander, baik beranai, bila bungul baik beranai, baik bapanderan lawan Tuhan ja. Apa? Istighfar lah, salawat ya. Cari waktu sampai asik, sampai senang hati lawan Tuhan. Hingga kadang-kadang ada sebagian ulama, sebagian wali yang kada kawa guring. Kala ditanya, "Wahai guru, kenapa pian kada kawa guring?" "Kayapakah handak guring, kakasihku ja balum guring." Allah. Kada kawa guring, kakasihku ja balum guring, bagaimana aku bisa tidur? Saking mereka, Allah, betapa menghargai Allah, betapa menghargai Rasulullah. Keempat, senantiasa mendiamkan akan segala anggota daripada yang sia-sia. Bujur jua, karena diam anggota itu melazimkan akan khusyuk hati dan khudu' dan hadir hati kepada Allah. Jadi pang sembahyang tu mata ke tempat sujud. Jadi bila sebelum takbir, cengangakan dulu ke tempat sujud. Maksudnya, aku ni kadada baisi kelebihan apa-apa, itu maksudnya. Jadi memandangkan mata nih ke tempat andakan dahi, maksudnya hati ini sadar, sorang ni kadada kisah, sorang ni kadada cerita itu. Imbah itu lalu mahadapi Allah, maksud mahadapi Allah nang ada ni nah kisah Allah Ta'ala ja, lain pada kisah Allah Ta'ala kadada. Lalu kita buktikan dengan Allahu Akbar, Allah Maha Besar, artinya kadada nang lain. Nang lain dari Allah tu, lalu kita cengangi, kita pandang. Allahu Akbaru kabira. Dasar bujur kadada yang lain kisah. Itu kan. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Kadada kurangnya. Kadada yang pantas untuk menyambati Allah tu kadada. Kadada yang pantas alasan untuk mempermasalahkan Allah. Kenapa pian menghujanakan? Kenapa pian memanasakan? Kenapa pian memiskinkan? Kenapa enggak? Subhanallah. Maha suci Allah dari kekurangan. Bukratan wa asila, selama-lamanya. Pagi, sore, siang, malam, selama-lama. Jadi waktu kadada yang lain kesah selain Allah, dan Allah ini kada harus dipermasalahkan. Kaya apa ja kelakuan sidin harus dimengerti, harus dipahami. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, ya kan? Wa subhanallahi bukratan. Kadada nang lain nah, nampak kesah kecuali Allah. Allah ni diapai? Dipuji, disanjung. Kenapa? Subhanallah, kadada alasan yang membuat Allah tu dipermasalahkan tu subhanallah. Kadada alasan. Ayo, alasan apa? Nah, itu di dalam doa iftitah, di dalam wirid bebalik. Subhanallah dulu, alhamdulillah, baru Allahu Akbar. Nah, ada di doa iftitah, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ya sama. Subhanallah, subhanallah, pian ni kadada alasan untuk dihual. Apapun kelakuan dan kaya apapun pian, wah, kadada alasan. Kalau bujur-bujur kada mempermasalahkan Allah, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Puji aja lagi Allah, kada boleh kada dipuji. Nah, imbah tiga-tiga, alhamdulillah, apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saking memuji Allah, puncak memuji, kadada yang lain kesah dibawa-bawa selain kesah Allah. Kada kawa disamai Allah Ta'ala. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. 33 tedidik kam hati, asal ingat. Jadi kada tapi mahual lagi lawan Tuhan. Alhamdulillah ni pang memuji. Allahu Akbar ni pang puncak pujian bahwa kadada yang lain, hebat banar Allah Ta'ala nih. Nah, di doa iftitah kan, Allahu Akbar kabira, alhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. Nah, kalau sudah Allah ni begini, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Aku harus hadapakan tarus hatiku ini kepada Allah, jangan ke lain lagi. Ke situ ja. Nah, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan, kadada lagi kepikiran ke lain. Musliman, tunduk aja lagi. Siap, komandan. Imbah ni apa? Imbah takbir ni, anu, doa iftitah. Imbah doa iftitah ni apa, Tuhan? Anu, Fatihah ja, Tuhan. Siap. Imbah Fatihah ni napa, Tuhan? Ayat ja, Tuhan. Siap. Wah. Musliman. Wa ma ana minal musyrik. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, seluruh kebaikan ulun dari awal sampai akhir itu kisah kebaikan pian, bukan kisah kebaikan ulun. Salat ulun, ibadat ulun, seluruh jikir ulun itu kisah pian, kebaikan pian, kadada kisah ulun. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Urang nang belajar Latin kesian salah-salah membaca karena inya kada bisa membaca Arab. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa, nya Latin. Kada tahu di Arab kesian. La syarikalah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa ana minal. Ulun sekali lagi Tuhan ai beucap siap disuruh. Setelah musliman kalimat awal muncul, sekarang ulun nahapi wa ana minal muslimin. Siap. Mbah ni apa nah Tuhan? Baca auzubillah ja Tuhan. Karena iblis di sekeliling nyawa bahambur. Nyawa paraki unda. Nyawa mun melawan iblis nyawa kalah, inya melihat nyawa, nyawa kada melihat inya. Nah, sekarang minta lawan lawan unda. Unda melihat inya, inya kada melihat unda. Nah, sini ja Tuhan. Lalu ai, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ulun Tuhan ai minta lawanakan pian. Itu aja sudah. daripada setan yang terkutuk. Ulun minta lawanakan, ulun kada kawa melawani. Bismillahirrahmanirrahim. Jaka kada pian kada kawa baapa-apa ulun. Nah, itu aja sudah. Jaka kada pian nah, kada kawa baapa-apa ulun. Karena semenyaan ni pertolongan pian, semenyaan ni anugerah pian, semenyaan ni kebaikan. Jaka kada pian tuh, kada kawa baapa-apa ulun. Lalu imbah jaka kada pian kada kawa baapa-apa ulun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nang patut dipuji, nang patut dimuliakan tuh pian, inya mau pang ulun. Lalu hati kada tegeretek minta dipuji, minta di, pokoknya bapikir tuh handak asal Allah aja dipuji, asal Allah aja disanjung. Nah, lalu jaka kada pian, kada kawa baapa-apa ulun. Nang patut dipuji, disanjung, dihormati, diagungkan pian aja. Bukti yang nyata pian itu patut seberatan itu Ar-Rahmanir Rahim. Pian tu sudah permanen baisi ngaran Rahman Rahim. Ada kawa dihual. Ada kawa mahual pian. Handak mahual pian, pian ni sudah Rahman Rahim. Mun kami Abdurrahman. Mun kami Abdurrahim. Mun pian Rahman Rahim. Maliki yaumiddin. Pian ni kada di dunia aja nah harat, di akhirat pian harat jua. Nah, mintu aja maartii sudah. Karena mun arti sederhana, Maliki yaumiddin, anu raja di hari kiamat. Di dunia sidin harat, di akhirat sidin harat. Bos, pian tu sudah paharatnya. Di hati ulun, di mata ulun, pian paharatnya. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Ulun ni hamba pian belawasan. Ulun kada kawa jadi nang apa ja. Biar sugih, paling penyugihnya di dunia ni ulun, iya jadi hamba pian jua. Iyyaka na'budu. Nah. Ulun paalimnya jua, ya hamba pian jua. Ulun pejejagaunya, ya hamba pian jua. Apa arti hamba? Jaka kada pian, kada kawa baapa-apa. Jaka kada pian, kada kawa baapa-apa. Nang patut dipuji tu pian, karena pian Rahman dan Rahim. Pian memiliki dunia dan akhirat. Jadi ulun iyyaka na'budu, ulun ni hamba pian belawasan, saapapun hebat. Bismillah tu pian, Alhamdulillah tu pian, Ar-Rahmanir Rahim pian, Maliki Yaumiddin pian. Ulun iyyaka na'budu, ulun adalah hamba belawasan. Ini jar urang pahalatan dalam Fatihah. Iyyaka na'budu. Seorang hamba harus menyadari, ulun ni hamba belawasan. Wa iyyaka nasta'in. Ulun tu perlu pian belawasan. Piannya napa? Bismillah. Seberataan tergantung pian pang, nang patut dipuji pian, pian pengasih penyayang, pian raja dan pemimpin dari segalanya dunia dan akhirat. Jadi ulun kada kawa kada perlu pian. Ulun ni hamba, jadi ulun perlu pian. Nah, sekarang yang ulun pinta, nang ulun harap lawan pian, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Ulun minta, lajari ulun, arahakan ulun. Ulama ada menafsirkan, kumpulakan ulun dengan orang-orang yang selalu mengawani pian di dalam kemesraan cinta. An'amta. Orang-orang yang apa aja pian gawi ingga nikmat bagi mereka. Urang-urang yang sudah mengerti, pian julungi nikmat, ya nikmat jinya, pian julungi bala, ya nikmat jinya. Maka ulun minta petunjuk, tekawan lawan bubuhannya tu nah. Atau tekumpul lawan bubuhannya tuh, agar ulun dapat jua seperti rasa mereka. Ihdinas siratal mustaqim. Jalan. Jalannya napa? Siratal ladzina an'amta. Siapa mereka tafsirnya? Minan nabiyyin wassiddiqin wasyuhada wassalihin. Kumpulkan ulun dengan mereka yang kada pernah mehual mereka pian, kada pernah bermasalah lawan pian, ingga maanggap pian tu baikan, ingga maanggap pian tu memberi nyaman. Kumpulakan ulun di situ. Dan ulun minta itu, ulun minta diarahakan, diberi petunjuk ke situ, ke situ. Jangan ke lain. Allah. Nah, itu nang kita pinta maka 17 kali. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Minta lawan Tuhan, minta supaya hati ini selalu bersyukur, selalu mengerti. Intinya sama sekali selalu kada pernah mehual. Apa nang dihual? Bismillah Allah, Alhamdulillah Allah, urangnya pulang Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yaumiddin. Kita ini rakyat, boleh dikatakan, jaka boleh dikatakan kita ini rakyat tu rajanya, kita hamba tu Tuhannya. Baapa mahual perajaan, mahual petuanan baapa? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pokoknya kada handak nang lain, itu aja sudah. Ning itu aja nah Tuhan ai. Apa lalu disunatakan? Amin. Nah, nyaman baca Fatihah. Itu nang maulah 500 rakaat kada karasaan. Kita 20 rakaat ja bacari nang laju. Kaya apa? Karena kenapa jadi waktu Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kenapa merasakan lezat? Nya kada mahual. Ini kada pernah bahual lawan Tuhan. Lalu bapander lawan Tuhan tu asa nyaman. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Biasanya lalu kalau bawasal pun di situ wakaf karena ini pahalatan. Lalu batas hamba apa? Ihdinas siratal mustaqim. Ulun minta Tuhan ai kada handak jua. Ulun indah bahual pian. Apa artinya? Keinginan ulun, ulun pokoknya handak bener lawan pian. Ulun kada handak tahual lawan pian. Ulun kada handak tapisah lawan pian. Beri ulun petunjuk ke situ. Beri ulun petunjuk ke situ. Lalu amin. Nah, sampai 17 kali dalam sehari. Berapa kali dah? Insya Allah dengan keterangan kaya ini, barakat hadir di majelis, doa-doa Fatihah pian semalam ya kabul. Karena hati mulai belajar ngerti, hati belajar memahami, memahami kada handak mehual lagi lawan Tuhan. Berarti ihdinas siratal. Almarhum guru pun berpesan, hendaklah, ujar sidin, ikam amalakan sujud terakhir. Baca ihdinas siratal mustaqim tujuh kali pulang. Kena kerasaannya hasilnya. Nah, kaya itu aja, kada tahu apa. Cuma kena kerasaannya hasil. Baca sujud terakhir, mau wajib, mau sunnah. Kenapa? Memang logika nang kita pinta, lain pada itu kadada. Indah bahual. Jalan, makan bahasa asal, berilah petunjuk kami ke jalan-Mu yang lurus, jalan para nabi yang telah Kau beri nikmat. Ya Allah, Kau beri nikmat, artinya asa nikmat aja. Sedangkan para nabi, catatan dalam hadis, asyaddun nasi bala'an al-anbiya, summal auliya, summal auliya, summal amsal fal amsal. Nang paling banyak dapat musibah tu para nabi, para rasul, tapi mereka an'amta. Mereka merasa telah diberi nikmat. Kaya apa itu? Iya, iya minta petunjuk. Kadada sejarahnya Nabi tu kada dihina urang, kada disambati urang, kada handak dibunuh urang. Dada. Nabi Isa dengan kemiskinannya, Nabi Musa dengan mau dibunuh, mau disakiti, mau macam-macam sampai bukah ke tengah laut, ya, apalagi sudah. Aur Fir'aun ja nang mahaga. Iya. Kadada sejarahnya mereka kada, tapi kenapa mereka, nah ini, selalu senang, syukur, kada handak buah. Ada tu jalannya, ya nang ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Nah, ayo, masya Allah. Dah, mudahan. Amin. Ina anum-anuman tempulu, ya julun. Selainnya, ini sederhana ulun mulai begamat menyimpulakan bahasa Arab. Karena itu bahasa yang pian sering ucapkan untuk bepender lawan Tuhan. Kalau melajari pian bahasa Arab yang sepenuhnya, ulun kada kawa, kecuali pian belajar di manakah. Karena apa? Memang seharusnya kita perlu belajar bahasa Arab. Karena hari-hari kita bepender lawan Tuhan bahasa Arab. Harusnya. Mbah, begawi, syarat begawi harus kursus bahasa Cina, kita hakun. Begawi syaratnya diterima bahasa Jepang, kita hakun. Sekarang untuk bahadap lawan Allah harus bahasa Arab, kenapa kita kada perhatian? Ya paling kada nang kaya ini jalan memijakinya nah, megamat supaya nang sembahyang bisa jua bahasa Arab dah. Kada harus dipaksakan. Nah, jam 8.30 sudah. Tadi mulainya 7.30. Nah, tasmiyah tadi pang sammaituka sammaituki tadi lawan anu kasidah. Jadi semenyaan itu adalah nilai ibadat. Nah, maka rancak ulun laju ulun minta rela, minta maaf lawan bubuhan pian nih, kasian. Ya Allah, terlambat beisa. Rajin tu terlambat lagi kami guru ai di rumah jar. Kelima, menyegerakan mengerjakan segala yang disuruh Allah. Kalau sudah hanifan muslima atau wa ana minal muslimin. Nah, ketika orang umrah labbaik, siap laksanakan. Ketika singgah di Bir Ali, berniat umrah, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, saja aku mengerjakan umrah dan berniat aku dengan dia karena Allah Ta'ala, disunatkan. Setelah berniat, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal muluk la syarika lak, tiga kali. Labbaik, siap ya Allah. Ulun melaksanakan perintah pian. Imbah beniat ni apa ya Allah? Tawaf, siap. Imbah tawaf apa ya Allah? Sa'i, siap. Imbah sa'i apa ya Allah? Cukur, siap. Semangat. Jadi labbaik kalimat semangat. Jangan loyo tawaf, jangan loyo sa'i, karena labbaik, siap. Innal hamda wan ni'mata lak. Kalaupun pujian diberikan kepada ulun, ulun harus sadar, karena memang umrah setiap bulan, umrah setiap tahun, atau sering berumrah, pujian pun datang ke kita. Ingat, yang nyuruh umrah adalah Allah, yang ngasih uang adalah Allah, yang maambili adalah Allah, yang melayani dan menemani adalah Allah. Innal hamda wan ni'mata lak. Yang patut dipuji bukan kita, yang menjulungi duit nang patut dipuji. Nang menjulungi duit, duit itu Allah Ta'ala. Nah, jar Tuhan setor. Imbah itu pulang, nah, nang maambili supir siapakan Tuhan, pilot siapakan Tuhan, anu dilayani Tuhan pulang, bagarak digarakakan Tuhan, bediam didiamakan Tuhan, beduduk didudukakan Tuhan. Berarti Allah kada jauh lawan kita. Sudah mengkosi, sudah maambili, mangawani ya pulang. Antas sahibu fis safar. Kau temanku dalam perjalanan ini. Kau melayani aku. Aku makan kau suapi. Aku duduk kau dudukkan. Aku berabah kau rabahkan. Rasanya siapa nang kada jatuh cinta lawan Allah? Antas sahibu fis safari. Wal khalifatu fil ahli wal mali. Dan kau yang menggaduh yang tertinggal. Nang kada tulak, termasuk burung peliharaan, ayam gaduhan, tu Allah nang menggaduhakan. Kita dilayani itu berarti mun handak dapat pujian kadada kita tuh Allah. Innal hamda wan ni'mata laka wal muluk la syarika lak. Sudah berurusan dengan Allah, siap Tuhan. Mbah ni apa Tuhan? Tawaf, siap. Mbah tawaf apa Tuhan? Sa'i, siap. Mbah sa'i apa Tuhan? Cukur, siap. Udah sama Allah ngomong, ngomong sangi sama Rasulullah. Disunatkan nyambung setelah labbaik salawat kepada Nabi. Walau apapun bentuk salawatnya, namun nang afdal adalah salawat tahiyat akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Paling kada, ya Allah, teruskan, tambahi rahmat kepada guru kami yang mengajarkan umrah. Tanpa guru kami itu kami kada bisa mengaji umrah, kada bisa melaksanakan umrah, kada bisa tawaf, kada bisa sa'i, kami kada bisa membalas apa-apa selain doa kepadamu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Habis berterima kasih lawan Rasulullah, memintakan kepada Allah agar dibalas dengan balasan yang berlipat ganda, dengan salawat yang kita ucapakan. Habis itu baru kepentingan kita. untuk berkata, "Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah." Ya Allah, hamba meminta karena Engkau yang nyuruh. Cuma hamba kada begitu banyak permintaan, asal Engkau ridha. Itu aja ulun pinta. Ulun hanya minta nang asal Engkau senang itu nah, itu aja. Ulun kada minta sugih, minta miskin, kada. Minta ini, minta, nang ulun pinta tuh asal pian senang ya caranya, dan jangan sampai pian sangit. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Bila pian senang, menurut ulun surga ulun am sudah. Wa a'udzubika min sakhatika, dan indah ulun pian sangit, bila pian sangit wan nar, naraka ulun am sudah. Itu aja tuh menerjemahkannya tuh. Jadi, ya Allah, ulun minta ridho. Jadi waktu bulik umrah kena garing, kada tumbur lagi. Kenapa? Mun Tuhan ridho aja, kada apa-apa. Kada baduit, Tuhan ridho aja. Jadi bulik umrah ada perubahan, berarti umrahnya diterima. Nah. Apalagi tawaf, urang tawaf tuh beulit-ulit lawan Allah, sudah berniat kada handak lagi bejauh lawan Tuhan. Kuliling di Baitullah nah, baulit-ulit. Artinya baulit-ulit, kada handak lagi jauh lawan Tuhan, handak parak ja lawan Tuhan, itu tawaf. Adapun sa'i dari Safa dan Marwah kada malapas lagi Allah dan Rasulullah. Karena Safa dan Marwah gambaran Allah dan Rasul, kada lagi malapas Allah, kada lagi malapas Rasulullah. Makin rancak tawaf kada malapas Allah, makin rancak sa'i kada malapas Allah dan Rasul. Bulik dari Mekah ke tanah air membawa Allah dan Rasul. Orang nang bahaji, orang yang beumrah, yang diterima haji dan umrahnya ialah orang yang setelah melaksanakan ibadah tambah dekat kepada Allah dan Rasul. Karena hasil dari ibadat, hasil. Kalaunya makan nang padas, padas. Kalau makan nang manis, manis. Kalau makan nang pahit, pahit. Kalau ibadat, apa hasil? Lebih dekat dengan Allah dan Rasul. Siapa yang beribadatnya rajin, tapi kada parak lawan Allah dan Rasul, apa arti parak? Urang parak basasayangan, urang parak bakasih-kasihan, urang parak mengerti, sabar, dan memahami kekasih. Tapi mun semakin ibadat duha 9 tahun lalu kada sugih, Tuhan, bebila Tuhan pian menyugihakan, itu ngarannya duhanya kadada hasil. Karena apa? Inya mehual Tuhan. Urang nang mehual ciri jauh, maka beribadat. Ciri hasil ibadat parak. Cirinya rasa ibadat itu terasa di hati, apa hasil? Parak lawan Allah. Nah, jadi karena itulah mari kita mencoba dasar-dasar ini. Kelima itu tadi, menyegerakan mengerjakan segala yang disuruh Allah, siap laksanakan. Nah, ini Isya sudah siap laksanakan. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat.